Видза оланныд, кыдзи пыр тайӧ здукъясӧ видзӧданныд «Талун» программа, студияын Анастасия Тюрнина. И выпускын сӧмын медшӧрыс. Бур сьӧлӧма республика. Я думаю, что всё, что мы отправляем, будет крайне-крайне востребовано. Комиысь Ровенькиӧ муніс гуманитарнӧй кыптас. Вуджӧдісны биару вылӧ. В том числе идёт общественное здание, то есть здание Дома культуры, здание школы, здание садика. Сыктывдінса часын дась котельнӧй. Ёна важмис. У меня четыре девочки танцуют, и вот так вот всё, и аппаратура трясётся. Сыктыв районса Первомайскийын виччысьӧны культура керка дзоньталӧм. Ровеньки карӧ Комиысь муніс выль гуманитарнӧй кыптас. Пекничаын нин автобус воас Луганскӧй Народнӧй Республикаӧ. Коми водзӧ кутас отсавны ЛНР-са олысьяслы. Стӧчджыка Павел Королёв. Шыдэс да макарон, мыссян эмбур да лекарство. Автобусӧ тӧрис матӧ тонна гуманитарнӧй отсӧг. Талун дыр виччысяна груз мӧдӧдісны Луганскӧй Народнӧй Республикалӧн Ровеньки карӧ, мый Коми босьтіс аслас борд улас. Продукты питания поступают в учреждения образования, учреждения здравоохранения для питания. Сёян-юан да лекарство сетасны школа да больничаяслы. Ровенькиын неважӧн восьтісны госпиталь, кӧні бурдӧдчӧ уна ранитчӧм солдат. Та вӧсна та отсӧгыс налы зэв тӧдчана. Гуманитарнӧй отсӧг чукӧртіс «Бур сьӧлӧма республика» фонд. Сёян да лекарстволысь кутшӧмкӧ пай колясны Ровеньки карӧ, а мыйтакӧ мӧдӧдасны миян боечьяслы. Ставсӧ чукӧртны отсаліс «Бур сьӧлӧма республикаса» войтыр да гырысь овмӧсъяс. Можно изучать географию Республики Коми. Та кӧрӧбъяс серти позьӧ тӧдмасьны Комилӧн географиякӧд. Сэні пасйӧма, кутшӧм районъясысь воӧма отсӧгыс. Торйӧн гижӧны, мый пуктісны кӧрӧбас. Тадзи кокньыджык торйӧдны грузсӧ. Гуманитарнӧй отсӧг мӧдӧдісны Ровеньки карӧ ПАЗ автобусӧн. Сійӧс «Бур сьӧлӧма республика» фондлы сетіс мусир новлӧдлысь регионса компания. Автобусыс абу выль, но ветлас на. Сійӧс сетасны Ровенькиса школалы, медым новлӧдлыны челядьӧс. Городу Ровеньки мы много что предоставляли. Ровеньки карлы ми унатор нин сетлім, ӧні мӧдӧдам автобус. Кольӧм во миян уджалысьяс чукӧртісны сьӧм да ньӧбисны карса школа да больничаяслы. А нӧшта Ростов обласьтын восьтӧм беженецъяслӧн шӧринлы ёна колана эмбур. Ассьыныс пай пуктісны и МЧС-ын зільысьяс. Асланыс уджъёртъяслы найӧ ыстісны мыш сайын новлан огнетушительяс, мыйӧн вӧдитчӧны вӧрса пӧжаръяс кусӧдігӧн. Гожӧмнас найӧ лоасны зэв тӧдчанаӧсь. А нӧшта мездысьяс колльӧдасны гуманитарнӧй отсӧгсӧ карӧдзыс. Сопровождает на... Оперативнӧй дежурнӧй кутас звӧнитчыны шоперыслы да юасьны, ставыс-ӧ бур, колӧ оз кутшӧмкӧ отсӧг. Автобус кутас мунны куим лун, Ровенькиӧ воас тайӧ пекничаӧ, но гуманитарнӧй отсӧг чукӧртӧны водзӧ, выль груз мӧдӧдасны гожӧм пансигӧн. Павел Королёв, Дарья Вологжанина, Олег Жуковский, «Юрган» телеканал. Комиысь миян салдатъяслы водзӧ мунӧ гуманитарнӧй отсӧг. Регыд нин передӧвӧйӧ ыстасны буржуйка, мый дасьтіс Сыктывкарысь сваритчысь Евгений Гамитин. Сійӧ висьталӧ, мый пачыслы колӧ быть шонтыны жыр 20 градусӧдз, косьтыны кӧлуй, поӧдны ва. Татшӧм буржуйка сійӧ и дасьтӧма уджъёртъясыскӧд. У меня возникла эта идея отправить нашим ребятам буржуйку. Посоветовался с лучшим печником города Сыктывкара. Он пришёл сюда безвозмездно, провёл консультацию. И вот коллегиально мы решили и сделали вот такую печку. Механизаторъяс отсалӧмаӧсь гайка да болтъясӧн, плотникъяс вундалӧмаӧсь колана мыйта кӧрт. Отсасьӧма пач вӧчысь. Передӧвӧйӧ буржуйка нуас йӧзкостса фронт. Воркутаса мэр Ярослав Шапошников мунас служитны контракт серти. Та йылысь сійӧ висьталіс митинг дырйи, мый сюйисны военнӧй операциялы. Достаточно волнительно сейчас я, уважаемые мои друзья, себя ощущаю, поэтому говорить буду волнительно, но искренне и от души. Сегодня наши с вами бойцы, в том числе наши с вами земляки, защищают нашу Родину от нацизма, который с давних времён, с давних побед наших дедов и прадедов над фашистской Германией опять поднял свою голову. Но мы видим, что это не просто нацизм, который поднимает голову. Мы видим, что весь так называемый коллективный Запад показал всё своё нутро и естество. Пришло наше время. И сейчас идёт набор на контрактную службу Министерства обороны. И основной упор делается на ветеранов боевых действий, на пенсионеров силовых структур. И по получению этой информации, дорогие друзья, я также принял для себя решение, сделал выбор не просто поддержать наших бойцов морально или материально, а поддержать их физически. И в скором времени я также заключу контракт на один год с Министерством обороны, чтобы поддержать наших бойцов там. По администрации и по нашим подведомственным учреждениям информация уже пошла. Уже пять человек согласились встать со мной рядом. Моё решение благословил глава нашей республики Владимир Викторович Уйба. Ярослав Шапошниковлы 44 арӧс. Сійӧ помавліс милиция школа, а сэсся уджаліс следовательӧн Астраханскӧй обласьтын. 21 арӧсӧн МВД ыстывліс командировкаӧ Чечняӧ. Сэні тшӧтш туяліс лоӧмторъяс. Веськӧдлысьяс унаысь пасйывлісны бур уджысь. Сыктывдінса часын дась котельнӧй. Уджавны сійӧ вермас Ростехнадзор юкӧнлӧн прӧверка бӧрын. Стрӧитӧма шоныд сетан иныс инвестиционнӧй программа подулын. Висьталас Наталья Муравьёва. Уна патера тайӧ керкаяс час шӧрысь олысьяс шуӧны ПМК-лӧн оланінъясӧн. И найӧс ёна оз ошкыны. Олысьяс пыр норасьӧны. Приходилось проблему эту поднимать. Ковмыліс мытшӧдъяссӧ кыпӧдны и Сыктывдін районса тшупӧдӧдз, и республикаӧдз, ас кадӧ корлім отсавны и Общественнӧй палата. Норасисны быдлаӧ матӧ 10 во. Важ кочегарка ӧдва уджаліс, сэки шуисны кыпӧдны выльӧс, биару вылын нин. Сійӧ кутас шонтыны 18 керка и часлысь став гырысь ин: детсад, школа, администрация. В том числе идёт. Тшӧтш и мукӧд стрӧйба: культура керка, школа, садик. Эм и вӧр-валы буртор. Водзын ломтысянін сулаліс выль школа да детсад дорын. Став тшыныс муніс сылань. Выль котельнӧй стрӧитӧм бӧрын мытшӧдыс бырис, и биару вылӧ вуджӧмыс отсалас омӧльджыка торкны экология. Ставнас Комиын 44 биаруа котельнӧй. Уджалӧны 10 муниципалитетын. Печора да Емдін районъясын татшӧм ломтысяніныс 10-ысь унджык нин. Регыд нин тайӧ картаын лоас нӧшта некымын ин, медся ыджыдыс Интаын котельнӧй. Коммунальнӧй овмӧс выльмӧдан федеральнӧй фонд стрӧитчӧм вылӧ ыстіс 556 миллион шайт. Сійӧ вежас важ ТЭЦ. Интаын изшом перйӧм дугӧдӧм бӧрын сэні эмӧсь сьӧкыдлунъяс. Наталья Муравьёва, Виктория Палкина, Иван Богомолов, «Юрган» телеканал, Сыктывдін район. Таво гожӧм пӧжаръяс кусӧдан службаын воссяс техническӧй цех. Сэні кутасны дзоньтавны машинаяс. Ставнас сэні ӧні 250 техника. И дзоньтавны найӧс колӧ тшӧкыда. Достаточно большое количество, которые выслужили там или половину, или даже практически все свои сроки. Уна нин колӧ дзоньтавны, водзын тайӧс тані эг вермылӧй вӧчны. Машинаяс жугалӧны, а ми вӧчасьны ог вермӧй. И артмис, мый Максаковкаын прӧстмис ин. Ми видзӧдлім, и лӧсяліс. Дзоньтасьӧм эштӧдісны нин, ньӧбисны торъя эмбур. Талун регионса кусӧдчан службалӧн 49 юкӧн да 58 торъя пост. Отсасьӧны 522 сикт-карлы. Коймӧд пайыс паськӧдчӧма ылі инъясын. Сыктыв районса Первомайскӧйын виччысьӧны культура керка дзоньталӧм. Стрӧйбаыс кольӧм во нэмся 50-ӧд воясся. И ставнас ни ӧтчыд эз дзоньтавлыны. Тӧвнас кӧдзыд, тулыснас вевтыс виялӧ. А некымын во сайын усис пӧтӧлӧкыс. Олысьяслӧн норасьӧмъяс йылысь Анастасия Михайлова. Чукля джоджъяс, виялӧ вевт. Татшӧм талун Первомайскӧй посёлокын культура керка. Стрӧитлісны колян нэм шӧрын. Нёль во сайын ковмис тупкыны ыджыд залсӧ, сэні усис йиркыс. У нас вот когда всё рухнуло, вот там вот, да, соседнее вот у нас здание. Миян йиркыс гылаліс, ми татчӧ вуджим, вӧчим тані сцена, сійӧ ставнас легӧ. Петкӧдчыны сы вылын он вермы, нёль ныв менам йӧктӧны и аппаратураыс шатлалӧ, аслам тушаӧн кута. Тулыс воас, шоръяс миян кутасны визувтны. Йирксянь ва войталӧ, тазъяс сулалӧны. Кыдзи позьӧ уджавны? Коллективъяс кӧсйӧны волыны выступайтны, но ми ог вермӧй найӧс корны. Йӧз эськӧ волісны видзӧдны, но ми сцена вылӧ асьным ог тӧрӧй. Сценалӧн кузьтаыс гоз-мӧд метра сӧмын, но клубын водзӧ уджалӧны кружокъяс, дасьтӧны творческӧй номеръяс верстьӧлӧн котыръяс. Быд субӧтаӧ дискотека, но том йӧз оз окотапырысь локны, налы ставыс тані важ. Ребята из-за этого тоже неохотно ходят, особенно старшие ребята. Том йӧз оз окотитны локны, мыйӧн найӧс ышӧдны. Том йӧзыс уна, детсад эм, дзолюкъяс кружокъясӧ кутасны волыны. Что есть у нас? У нас есть единственное теннисный стол. Миян ӧтитор эм, тенниснӧй пызан. Зонъяс волӧны, ворсӧны. Но найӧ квизъяс кӧсйӧны, а ми ог вермӧй нуӧдны, миян важ моз викторинаяс сӧмын. Колӧ пасйыны, техникаыс эм жӧ: колонкаяс, микрофонъяс, ноутбук. Концертъяс овлӧны. Но посёлокын олысь 800 морт вылӧ сӧмын 50 пуклӧс. Локтасны кӧ унджыкӧн, пуксьӧны лабичьяс вылӧ либӧ сулалӧны, видзӧдӧны пӧрччысьтӧг. Вот так вот скамеечки по бокам везде всё ставим. Сувтӧдам бокас лабичьяс, а мый вӧчны? Йӧзыс локтӧны гажӧдчыны. Выльвося гаж вылӧ локтіс 80 морт. Капремонт ни ӧтчыд эз вӧчлыны. Культура керкаса менеджер аслас вынъясӧн выльмӧдӧ пытшкӧссӧ. Мыйкӧ мавтӧ, и занавесъяс ачыс вурис. Но оз на куж авария бырӧдны. Тшӧкыда трубаяс потлӧны. Уджавны тані сэсся оз позь. Татчӧс веськӧдлысьяс аддзисны выль клублы ин. Дасьтісны проект да смета. 21-ӧд воын экспертъяс ошкисны. Проект собой представляет дом культуры на 150 посадочных мест. Проект дасьтӧма 150 пуклӧс вылӧ. Лоас кык зал, ыджыд фойе. Позяс и кино петкӧдлыны. Проект серти пытшкас лоасны кружокъяслы вежӧсъяс, ветеранъяс сӧветлӧн жыр, менеджерлӧн кабинет, библиотека да весиг санузел. Ӧні ставыс на ывла вылын. Тайӧ лоас культура да шойччӧмлы ыджыд шӧрин. Доныс 100 миллион шайт. Колис сӧмын сьӧмсӧ аддзыны. Анастасия Михайлова, Анна Зубарева, Алексей Паршуков, «Юрган» телеканал, Сыктыв район. Том салдат Сергей Довлатовлысь Коми пединститутын велӧдчысь Светлана Меньшиковакӧд письмӧасьӧм подулын пуктісны спектакль. Муніс сійӧ Национальнӧй музейын. Тайӧ гижӧм письмӧяс Сергей Довлатов ыджыд уджтаслӧн юкӧн. Сьӧлӧм бӧрйӧдана история йылысь миян репортаж. Мой приятель засмотрелся на этот снимок и сказал, что у него есть в Сыктывкаре знакомая девушка, и та может без труда узнать ваш адрес. Я очень обрадовался, и в результате ваши координаты были установлены. Тадзи Сергей Довлатов тӧдмаліс пединститутын велӧдчысь Светлана Меньшикова йылысь. 60-ӧд вояс заводитчигӧн сійӧ служитіс Чимиа вӧрӧкын. Сэні аскиа гижысь аддзис «Молодёжь Севера» газетысь аньлысь фото и шуис сылы гижны. Воча кыв вылӧ лача эз кут, а воисны. Меньшиковалы письмӧясын том салдатлӧн радлун, олӧм вылӧ видзӧдлас. Та йылысь лоис тӧдса гижӧй письмӧяс Национальнӧй музейлӧн уджтасысь. А ӧні со артмис спектакль. Премьера вылӧ воліс ачыс Меньшикова и юксис сьӧлӧм кылӧмъясӧн. И когда нам сказали, что она была на спектакле, то есть это так волнительно, потому что... Кор ми тӧдмалім, мый воліс спектакль вылӧ, сьӧлӧм тіпкис, тайӧ сылӧн история, олӧм. Ме юалі, артмис? Синва сорӧн вочавидзис: ми бӧрдім, став семья, ныв и внук. Сылы спектакльыс воис сьӧлӧм вылас, ставсӧ пӧ казьтышті. Сцена вылын Владимир Рочев и Дарья Артеева. Том йӧзлӧн театрын ворсысьяс Довлатовлысь история нуӧдісны ас пырыс. Торъя лов шы артмис и видзӧдысьяссянь. Важ кирпич, пуклӧсъяс, торшер. Эм весиг и Довлатовлӧн эмбур. Сылысь пиджак вайис Сыктывкарӧ Юрий Молотковец. Эрмитажысь фотограф окотитіс видзӧдлыны спектакль. Очень трогательный спектакль, очень такой. Зэв сьӧлӧм бӧрйӧдана спектакль. Довлатовлӧн поэзия еджыдпасӧн мунӧ и оз сӧмын менам олӧмын. Ми ӧд тӧдам, кыдзи прозаикӧс. Пожӧм да крест йылысь сьыланкыв ёна кажитчӧ. Пасьтавлыны нималана мортлысь пиджак вермис быд окотитысь. Довлатов — это такой человек, наверное, и тогда. Довлатов — тайӧ морт, коді олігас и ӧні ас гӧгӧрыс чукӧртіс уна йӧзӧс, уна история. И водзвыв нинӧм йылысь вӧлі он тӧд. Со пиджак, ме эг тӧд, мый сійӧ талун лоас тані. Гижӧй письмӧяс Сергей Довлатов. Уджтас вермис Владимир Потанинлӧн бурсян фондӧн «Креативнӧй музей» конкурсын. Гижасьӧмсӧ йӧзӧдасны да нимӧдасны Сыктывкарын юнь 12-ӧд лунӧ. Сёрӧнджык спектакль да небӧгсӧ аддзывласны фестивальяс дырйи Псков область да Санкт-Петербургын. Роботъяс ворсӧны футбол, боулинг да гольфысь. Сыктывдінса Выльгортын мунісны робоспортысь ордйысьӧмъяс. Чемпионат чукӧртіс 100 петкӧдчысь да экспертӧс. Кыдзи машинаяс юрйӧдлӧны мач, водзӧ мунысь репортажын. Ворсан эрд, болельщикъяслӧн горзӧм да мач чужъялӧм. Ставыс быттьӧ збыльвывса футбол дырйи. Сӧмын ордйысьӧны оз йӧз, а роботъяс. Развитие, в первую очередь, технического творчества. Челядь сӧвмӧны творчество боксянь, босьтӧны техникаысь выль тӧдӧмъяс. А ӧтлаын уджалігӧн найӧ босьтчӧны ёртасьны ӧта-мӧдкӧд, юксьӧны асланыс мӧвп да видзӧдласӧн. Тайӧ велӧдчӧм боксянь вывті тӧдчана. Таво медводдзаысь котыртісны робогольф. Кыдзи збыльвывса ворсӧмас, колӧ мачсӧ сюйны лункаяс, но тайӧ абу кокньыд вӧчны. Гӧптыс меститчӧ неыджыд мыльк вылын, медым мачсӧ вӧлі сьӧкыдджык вайӧдны. Роботъяс дорӧ сӧмын ӧти корӧм: налӧн ыджда. Джуджда, пасьта да кузьта, мед эз вӧв 25 сантиметрысь унджык, а сьӧктаыс сӧмын 1 килограмм. Та вӧсна быдӧн ачыс бӧрйӧ, кыдзи тэчны роботсӧ. Веськӧдлӧны наӧн телефон отсӧгӧн, и гаджетъясӧн татшӧм ноксьӧм ваяс сӧмын буртор. Бать-мамлы таысь оз ков повны. Хоть и дети программируют и смотрят в экран телефона, но они делают это умышленно. Роботсӧ вӧчтӧдз челядьлы колӧ мӧвпыштны, кыдзи найӧ кутасны сійӧс тэчны, бӧрйыны механизмъяс, чукӧртны. И сӧмын та бӧрын босьтчыны веськӧдлыны сійӧн телефон либӧ компьютер отсӧгӧн. Робототехникаӧн водзмӧстчигӧн челядь оз сӧмын гажа коллявны прӧст кад, но и аддзӧны олӧмын ассьыныс ордым. IT-технологияяслӧн тэчас ӧні ёна сӧвмӧ, а специалистъяс босьтӧны ыджыд удждон. Больше думаю про профориентацию. Миян сизимӧд классын велӧдчысьяс висьталӧны нин: ми кӧсъям лоны программистӧн, инженерӧн, вӧчавны сайтъяс да сідзи водзӧ. Быд во пыр унджык ныв-зон кӧсйӧны петкӧдчыны робоспортын. Челядь асьныс вӧзйӧны спорт сикасъяс, мый серти ордйысьӧны роботъяс. Технология восьлалӧ водзӧ, и коді тӧдас, колӧкӧ, некымын во мысти нин роботъяс кутасны ворсны мортысь на бурджыка. Няйтті котӧртӧм да зэролыны варччӧмӧн сыктывкарса моржъяс тупкисны сезон. Юркарса мыдлапӧлын юкмӧс сылӧ ыджыд ӧдӧн. Тайӧ стартсӧ шуисны шоныд мартӧн. Алёна Терентьевалы кыв. Скажите вообще основные сложности, которые ребят будут ожидать на трассе. Сложности вы сами видите, это грязь, это гололёд, это ветер, это дождь, это достаточно холодная температура проруби. Ну, в целом, я думаю, справятся. Многие из участников, они подготовлены, они занимаются. В плане безопасности тоже будет всё под контролем. Котӧртны колӧ 3 километр. Старт водзын инструктаж. Кӧсйывлісны и лыжиӧн котӧртны, но ӧти лунӧн артмис ыджыд ва гӧп. Преимущество имеет тот, кто находится в воде. Вы дождались его, как он выходит, после него только заходите. Сыктывкарса моржъяс няйтысь оз повны. Шортыясӧн котӧртысь йӧз чуймӧдӧны карса олысьясӧс. Но экстремалъяслы веськодь. Лидеръяс тыдовтчисны медводдза километр бӧрын нин. Колӧ шуны, профессиональнӧй спортсменыс тані абу. Буретш медшӧрыс абу вермӧм, а участие. Но век жӧ быд ордйысьӧмын эм вермысь. Отчасти тактика, отчасти соперник. Ӧти-кӧ тактика, мӧд-кӧ соперникъяс. Ме босьті ассьым ӧд да эг и надзмыв. Таво моржъяс чуксалӧны йӧзӧс дзоньвидза оласноглань. Клубӧ локтісны и мукӧд районъясысь кӧдзыд ваӧн уявны радейтысьяс. Столько новых крепких друзей. Сымында зіль ёрт локтіс клубӧ, и артмис быттьӧ семейнӧй клуб. Водзті вӧлі йӧз воласны, мунасны, а ӧні эм асланым туйвизь. Ӧтувъя фото семейнӧй альбомӧ. Виччысьӧны, кор юыс воссяс. Колян воын уялісны апрель шӧрӧдз. Таво кежлӧ тувсовъя уяланін Сыктывкар дорын аддзисны нин. Алёна Терентьева, Алёна Ладыгина, Виктория Палкина, «Юрган» телеканал. И выпуск помын нимкодь видео. Ош пиянӧс мездан шӧринын пывсян лун. Луздорысь аддзӧм толстун да ворчун ӧні сэнӧсь. Неважӧн налысь туялісны дзоньвидзалун, найӧ ёнмыштісны нин. Пемӧсъясӧс оз сӧмын бура вердны, но и мыссьӧдӧны. Налы тайӧ ёна кажитчӧ. Но мыссьыны ошъясӧс абу кокньыд, юр да пельяс кӧтӧдны оз ков. Гуын налӧн сӧстӧмлун бӧрся видзӧдӧ ош мам, а тані, дерт, морт, но сы дорӧ варгыль кокаяс туялӧмъяс серти оз велавны, быдмӧм бӧрас ас дорас матӧ оз нин лэдзны. А ӧні республикаын поводдя йылысь. Воркутаын, Интаын да Усинскын усьыштас лым. Воркутаын 11 градус кӧдзыд. Интаын 6 градус кӧдзыд. Усинскын 4 градус кӧдзыд. Печораын кадысь кадӧ усяс лым, 2 градус кӧдзыд. Чилимдінын лымъялыштас. Температураыс Чилимдінын да Вуктылын 1 градус кӧдзыд. Ухтаын да Мылдінын 0 градус, Косланын 1 градус шоныд. Кулӧмдінын да Сыктывкарын 1 градус шоныд, Абъячойын 3 градус шоныд. И тайӧ здук кежлӧ менам ставыс. Аддзысям локтан выпускъясын.